Sabra pasa na inauguracion di plataforma creativo nobo yama BIM, a lansa tambe un competencia nacional organisa pa Green School. Esaki ta un fundacion cu meta di educa e siguiente generacion riba importancia di proteha nos medio ambiente y stimula ciudadanonan pa adopta e conducta sostenibel cu ta beneficia nos isla. Parlamentario Donny Rasmijn ta trahando riba e proposicion pa un ley cu lo sirbi, of mehor dicho, prohibi uso di saco di plastic. E uso di saco di plastic pa impacta nos medio ambiente como cu e ta tuma hopi aña pa deteriora. Esaki ta trece bida di bestia tambe na peliger. Fundacion Green School awor ta presenta un manera creativo pa Aruba participa den e diseño di saconan oficial di Aruba. BEAM started as a dream, a vision a few years ago to have a platform on Aruba. As you all know, I make music. That's my first love. But I also love creativity and all kind of arts. And this idea started some years ago to develop a place where we can bring the art home and bring the projects home. And I must say thank you to also to Monument Funds that that dream is today opening here. It's not only my dream; it's a dream, I think, for everybody because it's a big family. The Beam family is becoming really big and really quick, which is a good sign, I think. The building itself used to be Botica Aruba, and it has a very nice history, of course. Definitely interesting. We have the building, building it into a creative center. Upstairs we have the development of talents and creation. We will be giving workshops. It's a multifunctional space. We have some offices for creatives to work. Downstairs we are creating stuff, and many artists down here have their space where they can actually work, and everybody is welcome during the week to walk in and see them at work, but also you can buy their products. One project that I want to highlight tonight that I think is very interesting also is the project that we will be doing with Bureau Innovatie. I think it's best if you explain. I'll let you talk about the project fully. We are very happy to be part of this project and working together as the creative platform for this project. E plataforma aki sigur lo reinforce Aruba den e comunidad creativo. Pa nos ta un honor di por ta colaborando cu BIM den nos proximo proyecto. Green School ta un fundacion cu meta di educa e pueblo y vooral e siguiente generacion riba e importancia di protege nos medio ambiente y adapta un bida sostenibel cu ta beneficia nos isla. E proyecto cu nos ta lansando anochi ta un competencia nacional di diseño di saco reusabel oficial di Aruba. Ta asina cu actualmente Parlamento di Aruba ta trahando riba proposicion pa un ley cu ta bay prohibi saconan. E competencia aki ta carga e nomber Aruba 2046. Esaki ta keda inspira tambe door di 30 aña di Status Aparte cu nos ta celebra aña aki. Nos ta invita boso pa imagina bo isla aki 30 aña. Con abo ta visualisa Aruba aki 30 aña? Esaki bo por expresa di un modo di un pintura, un poesia, un beeldhout. It's all up to you. Nos tin cuater categoria. Esaki ta basa riba edad, cuminsando di 6 aña bay ariba. Mi ta bisa boso, please subi riba Green School. Einan bo ta haya tur informacion. Einan bo por registra bo mes pa competencia y tambe bo haya criterionan. Participantenan lo bay tin cuater categoria y lo saca ganador di cada un di cada categoria aki. Categoria ta basa riba edad di 6 pa 12 aña, 13 pa 21 aña, 22 pa 35 aña y categoria di 4 pa 36 aña bay ariba. Lo anuncia e cuater diseñadornan durante TEDx Aruba 2016, cu ta tuma lugar 23 di september di 2016 na Cas di Cultura.